Ынчаарга. Бо бистиң Моолдуң тывалары болурда, бурун Чингис-хаанның үезинден бээр бо Баян-Өлегейниң Сеңгел деп сумунга өскен-төрээн мындыг болур. Бо 40 кожууннуң үезинде 1000 ашкан өрге турган. А олар ам бурунгаар бо Моолдуң черинге тарагаш, ам бо мында болурда бир 300 хире аал-өрге турар. Ол ужун-нуну бо бистиң бо Сеңгел сумунуң бо чери болгаш бо ха-дуңма бо олурган черивисти мактаан мен бир шүлүк йөрээлди силерге айтып берейн деп ынчап олур мен. Бо бистиң төрээн черивисте Алтай Моолдуң Беш-Богда деп улуг даг бар мында. Ол дагдан баштааш мактаан мактаал-йөрээл айтайын.